Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 29 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi g'aˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 10. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ taˍ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ kanˉ maˇ te ve k'o, awˬ taˇ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ laˬ tcuhꞈ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chaw maˇ chaweh lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ taˍ ve chaw maˇ chaweh cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ leh a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ leh yehˬ htaꞈ te taˉ leh teh taˉ leh, hpu ca cai ve yoˬ. Hpu ca g'aꞈ cai ve yoˬ k'oˆ ve le, hpu ca g'aꞈ cai ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpu ca g'aꞈ cai tuˬ awˬ pon yehˬ k'a htaꞈ teh taˉ leh vuiˇ kuiˬ lo tawˆ k'ai ve htawˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'a leh hpu ca tuˬ awˬ pon yehˬ k'a yaˇ htaꞈ maˇ hpaˆ hpaˆ-e, yehˬ htaꞈ maˇ hpaˆ hpaˆ-e te leh ca g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hpu g'a tuˬ awˬ pon vuiˇ kuiˬ lo g'a k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'a leh hpu ca ve kaꞈ vuiˇ kuiˬ lo maˇ k'ai leh, aˉ hk'aw lo ceh chehˇ leh ca g'a ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ lawn peu ve teˇ maˬ puiˉ ve shiˍ ve na g'a ve maˇ shuˍ ve pa taw yoˬ. Te puiˉ ve maˇ shuˍ, na g'a ve maˇ shuˍ le, te g'a ve aꞈ maˇ shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o k'o cuˇ yiˍ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh g'a ga caˇ ve k'oˆ ve aꞈ ceh te ve le. Nawˬ awˬ g'aˇ maˇ yuˬ tawˆ a ve ceh ceh, nawˬ loˍ ve hpu shi maˇ g'a le. Mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ kaꞈ, mvuhˇ goˇ kaꞈ le, mvuhˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le. Maˇ jaw, nawˬ kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a ve, nawˬ awˬ to awˬ g'aˇ ceh yuˬ tawˆ leh kanˉ te caˇ ve pa taw, nawˬ maˇ te ve awˬ nyi k'o nawˬ hpu maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, hpu shi ca ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, yawˇ awˬ peuˇ a laˇ cawˬ k'o vuiˬ ve hawˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ leh shu aꞈ hawˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o shu teˇ g'aˇ geh ve mawˇ yuˬ leh teˇ g'aˇ geh awˬ kaˍ te leh te caˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o yawˇ shiˍ ve yawˇ puiˉ ve cuˇ yiˍ shu aꞈ pehˬ piˇ leh g'a hpfuhˇ caˇ ve naˉ, tawˇ pa te k'o, mawˇ tawˇ henˇ ve ngaˬ hui awˬ henˇ ve tiˉ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ mawˇ tawˇ maˍ ve, maˍ ve, Kaˇlaˇ liꞈ maˍ caˇ ve, hehˆ paˍ liꞈ maˍ caˇ ve, computer le computer maˍ caˇ ve, a shu yawˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ maˍ piˇ leh g'a hpfuhˇ heuˆ ve, chi ve kaꞈ hpfuhˇ caˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, hpu shi caˇ ve chaw peu daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 13 awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˇ henˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ ceˇ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ ve le. Hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Nawˬ hk'aˇ henˇ taˍ ve, nawˬ henˇ taˍ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ na g'a tuˬ loˍ ve, nawˬ henˇ g'a shiˍ g'a ve oˇ ve shiˍ ve oˇ ve chaw nawˬ ve a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ yehˆ k'oˆ ve, oˇ k'oˆ k'o nawˬ ve kanˉ te ve chi hpu shi g'a tuˬ awˬ pon sha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi g'a ve peu daꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, cuˇ yiˍ henˇ cuˇ yiˍ caˇ k'oˆ ve chaw k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ shiˍ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve puiˉ ve na g'a ve yoˬ law k'o, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve teˇ yanˇ htaˇ, miˇ yaˇ leh yehˬ k'a teh tuˬ maˇ loˍ, aˉ hk'aw chehˇ a leh ceh te kaꞈ hpu shi g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'o, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aˆ lawˬ kaꞈ teh a leh mvuhˇ miˬ kaꞈ teh a leh, oˇ veuˇ jaˇ mvuhˇ miˬ hk'aw hk'a gaˬ k'ai leh, kanˉ ca te caˇ ve g'aˇ ca ga caˇ ve, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te puiˉ law, g'aˇ ga ve a peuˬ k'o, g'aˇ ga ve k'o g'aˇ maˇ ga k'o hpu maˇ g'a. Yaꞈ k'o cuˇ yiˍ cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui hpu shi caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca sha ve leh ca haˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ peu daꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kanˉ te ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon hpehꞈ leh, hpu chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ ve yoˬ le. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˇ ve 3:10 awˬ hk'aw lo, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ taˍ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ kanˉ maˇ te gaˇ ve k'o, awˬ taˇ caˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ maˇ te k'o awˬ taˇ caˍ ceˇ. K'o awˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon kanˉ g'a te ve yoˬ. K'o awˬ lawˉ g'a caˇ ve laˇ, kanˉ awˉ lawˉ g'a te ve laˇ, kanˉ awˉ lawˉ te ve kanˉ te a k'o, kanˉ hk'awꞈ nawˉ lo awˬ bon k'oˆ ve chi g'aꞈ laˬ ve, kanˉ hk'awꞈ nawˉ lo hpu shi k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 2:9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te le, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo, Aˍkuˉlaˆ leh Piˇkiˇlaˆ awˬ hpawˇ miˇ ma geh teˇ geh yawˇ kaꞈ hpa aˉ po k'o tawˉ leh a shaꞈ hu ve yoˬ le. Yawˇ shu shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ kanˉ te leh hpu shi ca leh a lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'awꞈ laˬ ve le, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a suh laˬ ve yoˬ le. Hpu shi loˍ k'o ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ te a htaˇ loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'awꞈ g'aꞈ ca k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Sheˉ lai ve cawˬ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ la htaˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ 6:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpu htaꞈ sheˉ lai leh g'aꞈ ca k'oˆ leh venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kanˉ te a ve k'oˆ lehˬ, nawˬ kanˉ te ve hk'a suh hpu shi chi g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpu shi ca ve yoˬ. Yoˬ, cawˇ a ve caˆ kanˉ te leh hpu shi g'a ve, hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ tehꞈ le, hpu shi htaꞈ laꞈ sheh hk'awꞈ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hpu shi chi laꞈ sheh hk'awꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw yehˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hpu shi htaꞈ nyi ma hk'awꞈ taˇ keu tcuh. Hpu shi htaꞈ nyi ma hk'awꞈ keu a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpu shi htaꞈ nyi ma hk'awꞈ keu a k'o, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi le, ngaˬ ve ngaˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, shu aꞈ g'a piˇ la ve, mehˇ la ve, sho-eˬ la ve, dawˇ haˍ ve, mehˇ ve sho-eˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, nyi ma hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, mawˇ mehˇ ve pa taw, hpu shi mehˇ ve pa taw, laiˉ ceuˬ mehˇ ve pa taw hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, hpu shi htaꞈ nyi ma hk'awꞈ keu a ve, hpu shi htaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo ceh keu k'o, mehˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Kanˉ te a k'o k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na g'a tuˬ yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 16 leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve kaꞈ le, paw sha ve chaw luˬ paˍ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw paw sha ve chaw luˬ paˍ g'a k'oˆ le k'o, yawˇ te mi uiˍ ve, yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh awˬ shuˍ nu chi ma ma g'a ve oˇ ve htaꞈ hk'awꞈ ca teh ve le, yawˇ ve nyi ma hk'awꞈ ca teh ve, yawˇ ve laꞈ sheh hk'awꞈ maˇ teh. Nyi ma hk'awꞈ ca teh ve pa taw, ngaˬ ve ngaˬ ve tiˉ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la htaˇ, chaw luˬ kuiˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ teh k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui tcuh sha jaˇ ve awˬ ceˬ yoˬ. Hpu shi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw teh a ve hpu aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hpu shi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw teh k'oˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma heuˆ a le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, piˇ haꞈ, hpu piˇ haꞈ. Heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh lo ngaˬ hui g'a gaˇ ve hk'a peu-eˬ laˬ ve, laꞈ sheh hk'aw teh ve hpu. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw teh k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, ngaˬ hui awˬ pon hpu shi chi jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ nyi ma hk'aw keu a k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw hpu shi hk'aˇ suh g'a yuˬ ve, hpu shi ve awˬ ceˬ te ve, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon k'o, venˇbaˆ kaꞈ te k'ai ve k'oˆ ve chaw, hpu shi htaꞈ nyi ma hk'aw keu ve. Yaꞈ taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te ve k'o, kanˉ te ve hk'aˇ suh ngaˬ hui loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ g'aꞈ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hpu shi hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai htaˇ, ngaˬ hui hpu shi ve awˬ ceˬ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, kanˉ te leh hpu shi ca g'a ve tiˉ k'oˆ yoˬ. Hpu shi htaꞈ laꞈ sheh hk'aw ceh teh, nyi ma hk'aw taˇ teh. Nyi ma hk'aw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ceh tiˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ teh cawˇ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ ca cawˇ ve chaw G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ cawˇ ve chaw hpu shi hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca puiˉ tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ maˇ ca ve, liꞈ maˇ henˇ ve leh kanˉ maˇ te ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, kanˉ maˇ te shiˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ca ve, cuˇ yiˍ maˇ ca shiˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ca ve, liꞈ hpu shi g'a tuˬ ve kanˉ maˇ te shiˍ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui teh ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ ca k'o, awˬ hk'aw leh vuiˇ suhˍ chehˇ paˍ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ daꞈ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te ve chaw awˬ taˇ caˍ piˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, hpu shi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ laˬ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ laˬ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve kanˉ awˉ lawˉ peuˇ g'a te ve yoˬ. Hk'e te htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui ve kanˉ keunˍ daꞈ ve hk'e hpu shi teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ, naˍ baꞈ nyiˇ ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ naˍ baꞈ nyiˇ tehꞈ, shehˆ ngaˬ hui ve kanˉ te ve htaꞈ naˍ baꞈ shehˆ tehꞈ, K'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw, cuˇ yiˍ ca ve chaw leh kanˉ te ve chaw yoˬ law k'o, hpu shi k'oˆ ve chaw awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ ve hpu shi aꞈ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ sheˍ. Nyi ma hk'aw taˇ teh le. Nyi ma hk'aw G'uiˬsha chehˇ piˇ, laꞈ sheh hk'aw hpu shi chehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˇ leh uiˍ k'ai daꞈ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo maˇ g'a teh hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, hpu shi k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ kaꞈ, g'a g'a te ve hk'a peu-eˬ ve kanˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha loˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh haꞈ daꞈ leh yehˬ k'a taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, k'a htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh maˍ piˇ sheˆ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ biˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te biˇ laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hk'a caˉ daꞈ ve hk'a g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ chi htaꞈ peuˬ k'ai tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ lehˬ yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ teˇ chi lo tuˬ maˇ cawˬ ve, zuhꞈ mvuhˇ naw leh ve a caˇ kuiˬ